ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏ ꯆꯪꯕ ꯌꯥ ꯆꯪꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ इचा इनाई खुदिंगना ngamjaba hairang lairang mikruk maira langlaga ipabu okkadabani taibang oiba icha isu singna nimidang da lukhak chagum thamgan nimidang da lukhak chagum namgan waisit wairam tawramu tawdrabadi tawhaidi yumgi yumyai da phamganu lining thau ipagi yathangne nimidang gi matamda khoyum layam kaya khundinai mayai kabu lamyai kobane karamba matamda khoyum khundin nagani munna taro sasa nongyai sabuk lolakpa matamda lamyai da layam khundin nabane maduna ne ahan singna lamyai da phamhaide phamganu hairiba ahing nongyai matamda ima lemrel sidabina phunga lairu phamlibi imoinu nangbu thoraklo isa inai khudingmak khomlen tumkhul tan khare taibangi matam loi khare khoyungi matam oiredo pari imom pumbabu nungai yai pho oinaba punsi nuksang nanaba sada naudananaba watanarase kaurak dedo imana matam nidi aduda masa manai kayana lukhak namlaga leramle leimarel sidabi lukhak jagumna thankhare aigi khongda pham leitare aidi thorak payar imoinu aibu ngakpiyu taredana namu taibang mioiba lairen bimana tholok tabana lairen basu tholok tredo asumna lukhak jagum sairabadi khoyum layam pumbana aigi imung asigi nunga yai phanabadi khanaki tredo layam maram asi leibana ahlaman kayana tumlamdagi matamda lukhak jagum namhaide hairibani ne taibangwo khangjil luko pari momsa ngasidi lining thau ipagi puyagi latamdagi pukning changna khanglasi lining thau ipagi yathangni soiphade kauphade ichasa ngasidi pari imong khuding makna chakcha phidab naidaba masa masana ningbana chumme haina chatnaraba taibang ipana taibang sangai amada changba matam ayukki matam khangdaba numit yungba matam khangdaba ya changba matam khangdaba nupi oibina imungda changba matamda charai makhol thoklaba tuk tuk launa khongthang makhol thoklaba ichak iral hundokani ayuki matamda imung mangol situ u haigani situ u hariba asina maram karigino mayum mongba maran yaigi fattaba haudiba punamak ado sitokko langthokko haibani taibang numidangi matamda yai changlakpa matam ya sangba matamda imung mangol taksillu haigani masigi wahan thokti yai changlakpa matam ya sangba matamda isak iran khomjin tasillu imung nungda taksillu haibani chingphudagi ching taba tawhaide imoinu imana haibani ngasidi ichagi sangai nungse mapuk mara takteda asuk changkhona leitaba imung shibu sidabu kari ichak iral pigani imung nanupina isau langlaba masigi imung shibu karamna machak maral changgadabanu karamba nupino masi nangne hayeng muki mapokta taibang asida aina leiba sangaidani taibang miyoibo oina lakpa yade haidana ahakpa yawa thammi imoinudi ibendhauna chingphudagi ching tabasina imoinu imana haye he taibang imom ngasidi amuk pusu malemda hauhalle amuk pusu palhalle taibang miyoiba nangi nachinjak amuk piba matamda iru iyang khoklaga amuk laubire taibang nakhoigi nabuk nara thannaba pijanabagi damakta nabendhau aina nakhoibu nabuk nara thalloi haidana hotnababu aibu aduk awabu oina amuk hundokpi lakthubi ngasidi nang aina chanaba pire hayeng lakadaba manglam chatta na chana susuroldadine nangine nayada chak maru amata chaba phangdaba oirasanuko haidana ahakpa yawa thammi imoinudi ibendhauna masi khuding makse nupi oibi khuding makna cheksinna lichat chumna chatkadabani nupi na toina imungda isau langlaba lining thau leiba ngamde imungdo nongma nongmagi waba henjilakani
तुरई इरई चेलकनी अवा मैसा लांगलकनी को मसी काउफदे इचा सिंह थौनीगदब थौनीरोली लाइनिंगथौ इपा इबुंगो लैमरेल इमा इबेमा इपाग इमागना नपारी नमोम नचानसु अखोई खुदिंगमक थापना लेरे थापना नाकोनबियु नकना लेरे नकना नाकोनबियु नादबा येक्तबा पुंसी नुंसांगबा नुंगाई याइफबा इमुंग मरा तपना पानबा तरेत की सेंजा चंगबा पिनबियु फत्तबा हाउदीबा मिशौ मिराल लाकबा हिकाप याइकाप लाकबा खुदिंगमक्ता इपा इमाना ngakthokpiyu napari namom aikhoidi ipaगी इमागी इथानुंगना लेजबने हाइदना थौनी ngashidi icha singi mangda awa huijong langdanaba yum haibe yum se kanano yum se imane imagi pibuk nungda leibani matam chuppada icha singna kauroidabadi chak thiba matamda kon makhol thokpa yade chafuda makhol thokpa yade masi yamna cheksingadabani taibang miyoiba ikhoigi mapokse लाइनिंग थौ इपाना थारकपने मालेमदा ताइबंगी कुम्हई शाना हल्लिबनी कुम्हई कनाना येंगी इपा इमाना येंगिबनी मरमसिना अखोई खुदिंगमक इसाना इसाबु कनानो मसक मुन्ना खंग नहाकु कनाना थारकपनो करी तौबा लाकपनो नहाकी अपोकपा नपासु मसक खंगे अपोकपी नमासु मसक खंगे नहाकसु खंगे नुपारा नुपीरा ताइबंग फाउरगा उनारगा खंगनारिबा नत्रा नहाकु थारकलिबा महाक अदुदी सीदबा मपु लाइनिंग थौ शनामही याइबी कोलगी मबुधौ सिनबा थुंगना लैरिबा ताइबंगी हकचांग नुंगदा लैरगा थवाई हाइना कौरिबा कोनसिंग शना पिबारे सनामही ngौबरे फुहिंग शना लाइजरे सनजिंग फंबाल महीरे ताइबंग खोंथोक खुदिंगदा इपागी लांगोल यावरिबा इपानने कौफदे को इचासा इपागी थोगल फंगलेसी हयीन इपानी हयान इमानी हई हया हयुम सीदबा लाइनिंग थौ इपाना याई फरे